Mo Aceh, ureueng Aceh. Ya. Ya, meukat ureueng Aceh. Dara keudroe, kubloe keudroe. Ya. Pajoh keudroe. Luar biasa. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akai Bang Rusli. Syedara, uroe nyoe lôn ka lôn dong nyoe pat di Simpang Keutapang. Neukalon di likot lôn seupanjang jalan dagangan Sie Meugang uroe nyoe teungoh geumeukat dan teungoh na ureueng bloe. Ka teuntèe uroe Meugang nyoe adalah uroe nyang paleng masa keu masa tradisi masyarakat Aceh. Memang masyarakat Aceh dari baroe jih, dari jameun keuneuk nyoe ka na geuboh nan uroe Meugang. Meunyoe ka troh bak uroe Meugang nyan adalah uroe pajoh sie leumo, atau na nyang radom keucamatan, kabupaten pajoh sie keubeue. Nyang ka jeulaih, uroe nyoe bandum masyarakat Aceh gobnyan teutap geubloe sie. Ya, bah, peu kheueh uroe nyoe na rata nyang pajoh eungkôt sie, dari ureueng kaya sampai ureueng gasien. Nah, jinoe takalon bersama syedara. Nyang ka teuntèe jih, meunyoe jameun yoh muda-muda lôn baroe jih, beda. Meunyoe ureueng gasien hana ngon geubloe eungkôt sie, nyan na ureueng kaya di sampéng rumoh, geujok keupada ureueng gasien supaya gobnyan na mangat geupajoh eungkôt sie watèe uroe Meugang. Peu kheueh jinoe na lagèe nyan? Nyang ka teuntèe na cit kon hana. Karena ateueh nama kaum muslimin nyan adalah gaséh geumaséh, sayang menyayang sesama umat. Ya, mudah-mudahan hana manusia di Aceh nyang hana pajoh eungkôt sie, keucuali memang jih hana galak pajoh. Jadi jinoe takalon suasana syedara. Iya. Nampak jih nyoe ka kureueng ureueng, hana ramé lé, karena uroe nyoe adalah uroe nyang keudua Meugang, ha. Jadi uroe nyoe uroe keudua, Pak, ya? Ya, keudua. Oh, memang meunyoe daerah Banda Aceh dan nyan dua goe Meugang, ha? Meugang dua goe. Uroe nyoe padum eungkôt sie, Pak? 17. Ya? 17. 17, baroe? Baroe saban cit. Oh, baroe saban, hana itreun, hana yum, ya? Hana itreun. Nyan 17 nyan meurasa meuhai, meurasa murah, kira, Pak? Stabil. Stabil, Pak. Memang harga 17 nyan ka stabil, Pak. Jadi, pakriban perkembangan lagot jinoe ngon lagot awai, Pak? Ha? Oh, kon Meugang-Meugang awai. Saban. Saban, Pak? Hana beda, Pak? Walaupun daerah-daerah kampung, daerah tempat nyang beugi eungkôt sie nyoe tetap na. Ya, meunan. Ka jeuet sana, Pak? Pak Wa, ka jeuet Pak Wa inoe di ulèe, makasih Pak Wa beuh. Nyang geupeugah lé Pak Wa berarti hana beda, berarti keunoe syedara. Jinoe takalon ju suasana. Acara syedara akai Bang Rusli. Awak beca labi-labi, ureueng meukat dan tukang, dan banmandum na dalam akai Bang. Jadi, uroe nyoe syedara nyang keuneuk kalon nampak jih uroe keudua hana that ramé. Mungkin ka ramé baroe nyoe. Memang nyoe tempat-tempat darurat nyan kon khusus pajak eungkôt sie, ya. Jadi, ka ramé uroe nyang baroe. Ramé baroe. Ya. Jadi, yum eungkôt sie ram bri? 70. 70, berarti sama yum pemirsa, ha? Jinoe takalon ju suasana ulèe. Nyoe acara syedara akai Bang Rusli. Awak beca labi-labi. Keunoe awak Landa mandum, keunoe awak Landa mandum nyang meukat sie jinoe. Ya. Geta lagu, geta lagu. Jadi, walaupun uroe ka leuho, karab leuho, namun harga eungkôt sie hana itreun, Pak. Ya, betul, ya. Betul, betul. Nyang eungkôt sie nyoe yum 17, 18. 17, na meurasa ureueng nyang bloe brat, Pak? Hana, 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 hana. Nyoe leumo, leumo Aceh, betul, Pak? Leumo, leumo Landa. Teupeulara keudroe. Teubloe, oh, teumeukat keudroe. Sambilan pajoh keudroe, peubloe keudroe. Lumpue keudroe, lumpue keudroe. Berarti leumo Aceh, bang? Leumo Aceh. Ureueng Aceh. Ya. Ya, meukat ureueng Aceh. Pelara keudroe. Peubloe keudroe. Ya. Pajoh keudroe. Luar biasa. Itu memang meukat sie watèe musém meugang mantong. Lôn meugang mantong meukat sie. Meunyoe hana meugang, hana meugang. Hana meukat sie lôn pelara leumo lôn. Oh, ada leumo droe lah. Leumo droe. Oh, bah, nyoe leumo droe ke ya? Ya. Jadi luar biasa. Peue na harapan dan ucapan Pak ureueng bloe sie? Ulôn lakèe doa ka beupanyang umu. Ya. Ureueng lagèe nyan beupanyang umu, beuteumeung pasoe keu sigoe teuk. Ya. Beumeumpok lam pasoe, ya. Beupanyang umu, ureueng bloe bak Badun. Jadi, anu, megang uroe raya tu meukat cit, Pak? Nyang teutap lôn. Teutap, Pak? Ha, teutap lôn meukat cit. Meugang, ata meugang mantong. Duna trép ka meukat cit, Pak, watèe meugang? Oh, teumeujak umu 16 thôn. Oh, ka trép inoe, inoe ka umu 80, oh, 70 thôn. 70 thôn. Oh, luar biasa. Cuco lôn ka di Lutèe. Ha, jadi kok neucok teumpat sinoe, Pak, pat beda ngon pajak? Ha? Inoe? Ha, inoe neumangat awak meubloe bacut. Oh. Nah, dah tacok teumpat murah bacut. Murah bacut. Nah, hana macet, hana, Pak? Hana macet, inoe teubak hana becek. Ya. Jak bloe gèt jih. Oh. Wai jak mangat, ijak. Ada kudong moto mangat. Ya. Ya, lancar laju. Lancar laju. Luar biasa. Kadang-kadang idong itu bak jalan kah. Lôn tunyok mantong tu. Oh, hana payah itu, nah? Hana payah itu. Ya, peulangnya, ya, lagèe ATM mobil, ATM motor. Jadi, ya, nyang bak geumeukat binéh jalan, ureueng hana payah lé treun motor. Tinggai jok péng, jok sie, ya. Jok sie ka beutôi. Soe nan, Pak? Pak Jamil. Pak Jamil. Terima kasih, Pak Jamil. Ya. Wah. Ya, ini kalau persiapan. Jadi, ya, jadi nyoe adalah, insya Allah habéh mandum uroe nyoe, Pak. Ya, ya. Nyoe sampai depan, bukan sampai habéh, Pak. Ya, tapi harga tetap hana beutôi. Hana beutôi, Pak. Ya, beutôi na. Jadi, meunyoe hana neujak bloe jinoe, nyoe na bèk sampai jih, karena nyoe menurut saya sepanjang nyoe ka dit untuk sie. Ya, Pak, nyoe bukan di Pak, ya, so paling gagah. Nyoe leumo Aceh jih, Pak. Ya. Ha, engko jadi ureueng Aceh Besar jilang nyoe. Gobnyan geupiara keudroe, geusie keudroe supaya na leubeh untông bacut lah, ya. Ya, ka geupeulai. Ka jeuet meunyoe meunan pemirsa, inoe takalon suasana laén. Akai Bang Rusli. Ya, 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 ya. Siap, Bang. Apa, apa? Ya, siap, siap, siap. Ya, ya, kita mau di Pisuang, siap. Nah, ni, ya, ni, ya, ya. Oke, Pak. Mudah-mudahan habis dia. Ya, betul, Pak. Syedara akai Bang Rusli. Awak beca labi-labi, ureueng meukat dan tukang. Ya, syedara. Nyoe ka lôn dong bak Simpang Ajun. Simpang Ajun, Kecamatan Peukan Bada, Kabupaten Aceh Besar. Jadi, di mana-mana ada warga, di mana-mana ada keudè, di situ ada jual daging bak uroe nyoe atau peubloe kursi. Karena lagèe lôn peugah bunoe bahwa sie meugang nyoe adalah tradisi meugang di Aceh nyoe dari tahun ke tahun, dari masa ke masa habéh-habéh. Ya, baik ureueng meukat, baik ureueng meubloe. Karena setiap ureueng nyang ka itamong menjelang puasa dan menjelang uroe raya nyoe ka na meugang. Ya, jadi jinoe takalon, ada satu ureueng, berapa ureueng? Ya, ka kureueng ureueng bacut. Sie mantong beli nyoe, yum? Ya, pemirsa, beda. Meunyoe pat idéh tatanyoe meunoe 17. Inoe ka 16. Nyan meunyoe tajak keudéh lom na nyang 15 kadang. Makin jauh, makin likot, makin murah dah. Ya, makin murah. Nyoe meunyoe meunokon badi. Ha, meunokon, awak sinan ni, ha, di, ya. 16, 17. Oh, meunan, eh. Ha, 16, ya, meunokon jadi, 16. Peue keuh murah-murah lipéh lah, bèk murah that lah, sayang ureueng Meukah sie, ya. Ya, ya. Ya, jadi uroe nyoe, nyoe ka menjelang cot uroe, ureueng ka rame, kau beli mana nyoe? Ya. Nyang pat na jeuem kau, nyang kon jeuem. Oh. Jadi, nyoe lôn bak simpang aju ka teutigong sa, berarti ureueng ka rame. Tetapi walaupun ureueng mantong ka kureueng lagèe nyoe, nyoe sinyoe teumé habéh uroe nyoe, ka nyoe. Karena uroe mantong awai. Ureueng sampai malam mantong jibloe sie. Mungkin na jih ladôm maleueng bloe 5 kilo u rumoh, mungkin geujak watèe ka murah lom. Nyang ka meurumpok meu-120 kadang ka geubloe 5 kilo lom. Nah, dendek tu. Ya, tapi bèk neupreh murah, meunyoe jih nyoe ju nak bloe. Ya. Angka leumo maha na, angka maha na, kapan nak bloe murah? Ya. Leumo maha na bloe. Ya, saya geupeugah leumo meuhai dah jih. Ya. Nyang murah, murah jih. Peue sabab meuhai leumo, karena leumo tapiara jih, tabi eumpeuen, tatot broh, nyan peue keuh, taboh èk lom. Meunyoe seumpat itôh èk beujalan, kon leumo iteunak, ureueng piara leumo iteunak. Ka nyoe beuna kan? Betul, betul, betul. Ya, maka jih tanggong jaweueb piara leumo nyoe brat. Ya, man. Jadi, jinoe takalon suasana nyang hana taramé lé. Ya, nyan asoe kilo, ya, asoe buet, ya. Asoe pha nyang paleng göt, asoe pha, ya. Ya, asoe pha nyang paleng göt. Ya. Nyoe pih teumpat lagak jih, apa, ya. Ya, neukalon mantong na ureueng peubloe jih. Kiban padum peubloe sikilo? 16. Ya, sama. Inoe meunyoe manja nyoe sama 16. Nah, jadi, syedara, meunyoe nak bloe sie, meunyoe kira-kira rumoh droe neugaseb, neubloe keu ureueng nyang hana mampu. Ya, bah, neujok sikilo sapo, hana peue-peue jih. Berbagi nyoe mita pahala. Ya, lagèe lôn uroe nyoe keu that le rumoh nyang ka kubagi-bagi sie bagi ureueng nyang hana mampu. Tapi droe ku galak kubloe sie, kubagi mantong keu gob. Ya, syedara. Akai bang Rosli.